katika timu pansi ineyo ngati mmodzi amene ndachoka kumeneko Ambuye akudalitseni koposa. Koma madzulo ano sakhalani pamenepo mukhumudwe pang'ono chifukwa cha chimene ndikufuna kupereka posachedwa. Tikhala kwenikweni ngati umboni monga tikuyembekezera mitapu ina ilipo tikumananso kupita tipitiriza kuulula zinsinsi za Satana monga mmene kukuyenera kutero. Koma chachikulu nchakuti tisaiwale kunena kuti umboni ndi zimene munthu amafotokoza zimene wayendamo, koma choposera umboni ndi mawu a Mulungu amene ndiye thandizo lathu limene lingatithandize ife kulowa kwenikweni mu ufumu wa Mulungu. Choncho makosana, khalani okonzekera m'mitima yanu kukumana ndi Ambuye koposa kumva zinthu zonse zimene mungakonde kumva, chifukwa titamva nkuziona zinthuzo pamapeto pake tifunikabe kuti mawu a Mulungu akhale mkati mwathu, chifukwa amene atithandiza ife kufika mu ufumu wa Mulungu. Tamverani, inu ndine ndife mpingo wa Mulungu, koma mmawa uno tinali ndi maphunziro abwino, masananso tinali ndi maphunziro abwino. Mundilole kuti madzulo ano nanenso nditafotokozera chimene Mulungu wayika pa mtima panga kuti umboni ukhale wochepa. Amen. Madzulo ano ndimafuna ndikupatseni chithunzithunzi cha mmene Satana amauonera mpingo, komanso za mmene Bible likuonera mpingo wa Mulungu akuona monga chani. Inu ndine lero tiyambira ku buku la Genesis chapter number 3 verse yake ya number 7. Imvani mpingo. Chimene ndifuna ndigawe madzulo ano, ndikufuna tigawane za mtengo otchedwa mkuyu, umene m'Baibulemu ukupezeka maulendo ochulukirapo pafupi 49 ukutchulidwa mkuyu mkuyu mkuyu. Kodi mkuyu ndi chani? Tamverani, ukuonekanso ngati kuti ndi mtengo woyamba kutchulidwa m'buku la Genesis, chifukwa pakati pa mitengo yambiri. Wokondedwa, mkuyu madzulo ano muyambe kuona ndi zithunzi zitatu, koma ine ndichedwa pa chithunzi chimodzi. Chithunzi choyamba cha mtengo wa mkuyu umayimira chipembedzo. Number 2, mkuyu umayimiranso chilungamo chodzipangira wekha, osati chimene Mulungu wapanga, koma chilungamo chodzipezera wekha. Chachitatu, mkuyu umayimira chimwemwe komanso chipambano. Pakati pa zitatuzi ndilona kuti ziwirizi zikhale mitu ya mphunziro la madzulo ano, si zimene mmayembekezera kuti ndilankhula, chifukwa mmafuna muzimva zijazo, koma timvezi. Amen mpingo.
kodi mkuyu ndi chani? Ndi mtengo umene unalimo m'munda mwa Edeni. Mtengowu ngati ukula supitirira 8 kapena 10 feet, umafupikirapo. Ngati utambalale ndi 7 to 8 point chakuti meters. Umaberekaso zipatso zochedwa nkhuyu. Verse number 7 tiwerenge. Amen. Mulungu atamulenga munthu kumuyika m'munda mwa Edeni, zikuoneka kuti mkati mwa munda wa Edeni adamupatsa malangizo munthu choti achite. Koma mkati mwa ulendo wakukhala kwake, tsiku lina Satana anabwera kudzanamiza munthu. Koma kuli malangizo kumundako azolengedwa zotchedwa mitengo zimene zidayikidwa m'munda. Ndiye kunali mtengo umenewu, komanso kunali mtengo wina wamoyo umene adawalangiza kuti makamaka wamoyo asadye, ausunge chikhalire kufikira pamene Mulungu adzanene kuti idya. Tamverani. Atachimwa anyamata amenewa akuoneka kuti mmalo molunjika ku mtengo wa moyo adapita pa mtengo wa mkuyu ndi kukathyola masamba a mtengo wa mkuyuwo nkuzibisa, kutanthauza kuti mtengo wa mkuyu udakhala ngati ukupanga divert mpingo munthu wolengedwa wa Mulunguyo malo molunjika kuchenichenicho anakakhala pa chinthu choyembekezera. Tamverani. Mtengowu unakambisa munthu kuchimo limene munthuyo adachimwa. Kodi mukundimva? Chinali chilungamo chongodzipangira yekha munthu m'munda. Tamverani. Mwenjira ina anakhala ngati akulenga chipembedzo chimene akubisala kumene tchimo lingobisika koma osati kuchoka ayi. Tamverani mpingo. Litakhala kuti mkuyu ukuyimira chipembedzo zingakhale zoona, chifukwa chipembedzo sichimapereka moyo koma munthu amangobisalamo. Ndipo munthu akayamba kupemphera najoyina chipembedzo, chipembedzocho pachokha sichimakwana kuchotsa tchimo la munthu koma chimavindikira machimo a munthu. Kotero kuti munthu komuona amamuona kuti munthuyo ndi wolungama chifukwa wabisala kuchipembedzo. Chipembedzo chimangobisa tchimo. Kotero kuti mkuyu wayamba kuoneka ozondedwa pakati pa olenda kumwamba, komanso system yonse yayamba kuyang'ana mwachilendo mtengo wa mkuyu. Moloma kuti munthuyi akanapita kolapa ndiye wakatotola china ndi kungobisa umaliseche wake. Mkuyu sukupezeka pokhapa, ukupezekaso pa buku la 1 Mafumu chapter number 4 verse yake number 25. Ndiwerengerenso pamene.
Verse 25. Amen. Mkulu chatu kupezanso mchipangano chakale momwe. Akunena kuti kuyambira ku Dani mpaka ku Beeriseba onse adakhala pansi pa mtengo wa mpesa kwa maso wa mkuyu. Okondedwa, pamene musipesa pali mkuyu pambalipa musipesa kuti pali mtengo wacha wa mpesa. Zili mchani m'Baibulo nalo zikufuna cha funso lakuti ukadakhala kuti ni mtengo odi kodi ukadatha kusunga anthu angati pa 7 meters mthunzi wake kutoka ku Dani mpaka ku Beeriseba. Bible layamba kuti tsegula mutu ubuko la wanu mafumu kuti kutheka kuti mkuyu samanena monga mtengo ayi unali ndicho tanthauzo chifukwa mafuko aku Beeriseba analipo ochuluka kutoka ku Dani analiponso ochuluka. Kodi onsewa akanabwera ndi kudzakhala pa mtengo kamwenono nkutheka kuti Bible linali kunena chinthu china. Tamverani, monga mkuyu uli ndi kuthekera, monga chipembedzo chili ndi kuthekera kusonkhanitsa anthu a mitundu yonse nkuwayika pamodzi. Ndi chipembedzo chokha choyimiridwa ndi mkuyu chimene sichisankha koma chimakwanitsa kuyitanitsa anthu a mitundu yonse nkuwasunga pacha pamodzi nkuwadisa ngati anthu olungama koma ali anthu zifukwa. Okondedwa, ndikhulupirira kuti mukutha kuona kuti inu ndine tili nawo mwayi wokhala pansi pa mtengo wa mkuyu pa chipembedzo. Ndikunabisala mmenemo nitioneka ngati anthu olungama chifukwa chani mkuyu uli ndi kuthekera komubisa munthu machimo ake kungobisa koma sichikwanisa chipembedzo kuchosa tchimo la munthu. Kotera kuti tonse amene ali msonkhano uno monga machipembedzo cha Seventh Day kuzungulira kudziko lonse lapansi muyambe kukhala ndi chithunzithunzi cha chimene Mulungu akufuna kunena pa chipembedzo chathu ngati mkuyu chimene chili kuthekera kusonkhanitsa anthu a mitundu yonse nkuwasunga pamodzi. Koma chipembedzocho chili ndi kufoka kuti sichingakwanise kuchosa tchimo la munthu koma munthu atha kubisalamu. Amen. Mika chapter number 4 verse number 4 khani yake mupeza yomwe. Zakaria chapter number 3 verse number 10 khani yake mupeza izi yomwe. Ngere limodzi mwa chapter akolenawo kwina akumusawereni kuti lithamangire pena. Ukondedwa, ndikuchita ndi mtengo wa mkuyu kuti mtengo ukuyimira chipembedzo komanso chilungamo chosipangira wekha. Ameni. Akutiuza nkhani yofana nayo kuti pansi pa mtengo wa mpesa ndi mkuyu anthu amafuko onse adzabisalapo ndipo munthu adzakhalapo mosatekeseka pamenepo. Koma tisayiwale tonse kuti mtengo wapanga mistake m'munda mwa Edeni. Amen. Ameni. Ndipo kumwamba akuchiona ngati chipembedzo changobisa wanthu. Pafunika kuti munthu anchose ku mtengo wa mkuyu
pamene pabisala pamene pakoza kumubisa ndi kunyaka mmene zokhumudwisa ziwoneka posachedwa pamene lipenga likulira tidzadziwa kuti awa sadapulumuka koma nango chakubeleseda ndi kudani tonse tidabisala pa mkwiyo tamvera ukukhala ngati kuti umenewu sunali mtengo chabe ya chipangano chatsopano ndi mtengonso woyamba kutchulidwa m'buku la chipangano chatsopano ameni mpingo ndipo kutchulidwa ndi Yesu mwini wake Yohane chapter number 1 verse 43 mpaka verse number 48 tentuwerenga okondedwa kodi mkulu ndi chani zotheka kuti nthawi yonse kufika mpaka tikumaliza pano akutsalira wina pa mtengo wamkulu name tikusakasaka madzulo ano kuti achokepo amen ndikutheka ukhoza kukhalabe pomwepo ndikumakhala mosatekeseka ndi dzina lakuti ndine wa Seventh Day ndikudziwa bwino maulosi ndikudziwa bwino zakutha kwa nthawi ndimawerenga bwino mazolembera za Ellen White ndikudziwa zonse okondedwa ena adakhala pa chipembezopa mosatekeseka m'masiku onse a Solomoni koma anola sadapense chimene Mulungu anali kufuna tamvera mkuyu umakwanisa kusunga anthu ngakhale walungama amatha kubisala nawo mu mkuyu werengani verse number 48 mama yake anafuna kujuka buka Galilea napeza Filipo ndipo Yesu ananena naye ngati ine koma Filipo anali wa Bethsaida muntu wa Andrea ndi Petro Filipo anapeza Nathanieli nanena naye iye amene Mose analembera za iye m'Lamulo ndi aneneri tampeza ndiye Yesu mwana wa Yosefu wa ku Nazareti. Nathanieli anati kwa iye Nazareti nkuta kuchokera kanthu kabwino kodi ndipo ananena naye iye ukaone Yesu anaona Nathanieli alikuza kwa iye nanena za iye mulibe yengo Nathanieli Yesu anaona Nathanieli alikuza kwa iye nanena za iye onani Mwisraeli vitu mwa iye mulibe yengo Nathanieli ananena naye munandidziwira kuti Yesu anamuyankha nati kwa iye asanakuyitane Filipo pokhala iwe pasi pa mkuyu paja ndinakuona iye amen ndikuganiza kuti Bible silikungonena za mtengo chake akulalikira uthenga wabwino Yesu Khristu wabwera kuchoka mu ufumu wa Mulungu amene akubwera ku dziko lapansi diso lake lili ku mkuyu chifukwa lasunga anthu mkuyu wasungatira anthu ambiri amene akungoyenda mu mtamba sale naganiza kuti ali kuchita bwino chipembedzo chasunga chagwira ukapolo ndi akudziwa kuti munthu adalephera kupita ku mtengo wa moyo amene ndine Khristu Yesu kodi ndasiyene ku chipembedzoko nditsike ndikachita dilu ndi mtengo wa mkuyu wanyanya kusunga wanu anthu akuyenda mu mkuyu naziyerekezera ngati ali bwino akakhumudwa ndikasiya choncho koma ndipite ndikasakaziretu kothera chipembedzo wokondedwa chipembedzo chanu cha inu ndinu sichikhala chimodzimodzi chifukwa ndi mkuyu mmene Nathanieli wakhalamo mmene inu ndine takhalamo mmene chipembedzo chichangochita kava machimo athu tifunika kukumana ndi Yesu kuti tchimo lichokeretu kuti tikumveka ichi amen amen ndiye wabwera Yesu kusachita inspect kusayendera anthu amene mkuyu wake wasunga kwa zaka zambiri ndikuma
amamva kukoma kuti zikukhanga tisiri bwino chifukwa kupereshana ndi kudani onse asonkhana pomwepa tikumvana kukoma kuti sikumveka Yesu mwini wake wasika kudziko lapansi chinthu chimene akuchita ndi kuyamba kusuzumira m'mikuyu mchipembedzo chifukwa chipembezocho alimo anthu mmenemo olungama amene ali pansi pa mtengo wamkulu amene Yesu akwata akafuna achokemo chifukwa mkuyu akufuna auwononge lilele chimene chokondiro chipembezo chiphwasuka posachedwa pompo ndi mdani wamkulu wa Mulungu chipembezo chifukwa chimampusisa munthu ndi kumaganiza kuti zinthu zili bwino koma munthuyo asadakumane ndi Yesu weniweni amene walalikidwa kuno kumita kuti inu ndine tikumane naye titatha kuwononga thupi ndi kusala naye mzimu yekha pamenepo tikukumana ndi Ambuye ndakuti tikutuluka mu mtengo wamkulu tamverani uthenga wabwino ukulalikidwa ndi ambiri yamveka paliponse kuti Yesu alimu atasiona zimenezo Natanieli atasiona zimenezo Filipo akupita nakaitana nzachi ndakuchika kwa Natanieli tamvera mauoka dzina lokhala kuti Natanieli Chingerezi likutanthauza kuti God has given kutanthauza kuti Mulungu wapereka ndithu achina Natanieli kwa makungo soleka salvation ichitika mkati mwawo kuti sikumveka hivi kuti anthu apulumuke fyuwa na akhale a Khristu wasati oyenda pamwamba pa ambulera ya chipembedzo chawo nata machilamulo nata malamulo nata maulosi ayi koma atatulukani mchipembedzo nakumana naye Yesu akuyendayenda mchipembedzocho kufunafuna mu mtengo wamkulu chakuti anamuona Natanieli nyamata amene anali mchipembedzocho koma kusowasowa khomo limene angatulukire kuti akakumane naye Yesu. Kumbukirani kuti mizimu yonse ya anthu olungama amene anali kumwalira Yesu asanafe pa mtanda inali kusungidwa kuhati. Kumbukirani panalibe kuchitira mwina koposa kotani kukumana ndi Ambuye ni nkhani yosausokoneza malinga ndi fanizo limene Bible likulongosola ngati kuti munthu akamwalira munthu womwalirayo chake chimakhala kuti chathera pati pomwepo ndipo tilibenso malo ena amene tinganene kuti tikapita kwakuti tikampeza wakufa anakhala kwakuti kodi zikumveka izi kwata kuti chikhulupiriro cha ife tonse Assemblies Day chilime pomwepo tilibenso mizimu imene yasungidwa kwina kwache kapena muchetima mvera kuti yasungidwa ku Gahena kulibe ku Gahenako kodi zikumveka izi koma ndikungomva ngati kuti Yesu atabwera ku dziko lapansi anthu ena ogona m'manda anauka amene ali kumangidwa ndi kusekeredwa kuti alibe mwayi woonekera kucha kunja koma Yesu atabwera matupi ena anaukanso ndi kubwerera kucha ku dziko lapansi. Bible likutero ati momwe mwati sotamvera padafunika kuti Yesu Khristu wokhala ni mphamvu kuti akayike pa matupi anthu okhala mu mkuyu kuti akafa adzakhale nayo mphamvu yotaniso youkanso. Yesu akubwera kumpeza Natanieli atasungidwa ndi chipembedzo chifukwa chipembedzo sichimampasa munthu mphamvu youkanso. Tsiku limene Yesu Khristu akubwera sizitheka ngakhale mutanyamula madoktrine onse nkutayika pamanja panga ndikunyamula zonse zolembera mmafotokoza ziti ndikunjika malaptop pamwambapo mulutu zonse zimenezi zilibe mphamvu yomutu uzusa munthu ndi Yesu yekha. Kodi sikumveka izi chifukwa chake Yesu ataona kuti chipembedzo monga mwankulu chalephera kupulumutsa munthu nditsike ndakumuona Natanieli akubwera kotero kwaya mwanyumva funso limene akufunsa Yesu akuti mwamuona munthu wolungama uyo Mwisraeli mulibe munthu wolungama ngati amene kuti amayi ngaba mutambera
ngakhale tili pakati pa mpingo anthu ena timapusisika ndikumanena kuti basi anthu timangopemphera chikakhala chilungamo chenicheni ndiakuchiziwa ndi mulungu. Mukunama. Mulungu ali ndi anthu ake. Amen. Mulungu ali ndi anthu ake. Sizili chimodzimodzi ayi. Inu mmene mukuchimwa pali ena akuchita bwino. Achinena tani pachipembedzo chomwechi. Ngamene pasachedwa Yesu akufuna kubwera kusatenga. Koma mmene akutenga Natanieli pakati pa mkuyu uli pa moto chifukwa bwera kusauwononga. Amen. Ndikhulupirira kuti tikonzereke ntchito zathu chifukwa pamene Yesu akutenga mpingo chipembedzo chikusakazika ku dziko lapansi. Amen. Amen. Akuti munthu ndiye natangira kufunsa kuti munandidziwira kuti. Amen. Mwamumva zimene Yesu akuyankha. Akuti pokhala iwe pa mtengo wamkuyu paja ine ndinakuta. Amayi abambo. Diso limene lingakuoneni pano pa chipembedzo cha Seventh Day ndi Yesu yekha. Akuwana chilungamo chako, akuwana kuchita bwino kwako. Pamene chipembedzo chikuonongeka Yesu adza kudzatulutsa Natanieli kuti musafere m'dzina la chipembedzo chakugwa ku dziko lapansi. Mupulumuke inuyo. Muone Mulungu inuyo. Wokondedwa musapusisidwa. Pamwamba pa chipembedzo pali moyo wina ndiye woyenda mu mzimu ndi choonadi. Umene udzakupanga inu kugonjetsa mphamvu ya chipembedzo. Chipembedzo si chabwino chifukwa chimangombisa munthu machimo ake. Koma sichikwanisa kukhululukira cha machimo. Amen. Kuzikumveka zimene akuti ine pomuona Natanieli ndakuonera sindakuonera apa. Ndakuona uli pa mtengo wamkuyu paja. Mwa njira ina Mulungu akukuonani pamene muli. Amen. Mchipembedzo muli anthu ake. Porque Bible likuti koma anthu anga otchedwa cha dzina langa akabwera kwa ine nakazichepesa. Choncho Mulungu ali ndi anthu ake. Pamene mukulephera inu kuchita bwino koma Mulungu ali ndi cha. Amen. Akuti ndamuona Natanieli akukhala pansi pa mtengo wamkuyu. Kodi mukuganiza kuti Yesu pamenepa amanena mkuyu udi monga mwa mtengo? Amen. Ikuganiza kuti sunali mtengo ayi. Inali simbo ya chinthu china chake. Amen. Kuti sikumveka Amen. Amayi ndaba mutamvera. Yesu akuyenda tsiku lina akulalikira uthenga wabwino. Luka chapter number 19 verse number 4 mpaka verse number 6. Welengani mbale wangu. Chapter 19 cha Luka verse 4 mpaka 6. Ndikuganiza kuti mtengo wamkuyu sunali mtengo chabe. Ndipo anatamanga nasogola nakwera mkuyu kumuona iye pakuti anati apita njira yomweyo. Amen. Mpingo Yesu Kristo alikulalikira ku dziko lapansi. Koma diso lake likuyang'ana anthu amene akufunafuna kupeza iye koma mkuyu wadani wasunda wabisa wakhalira chipembedzo cha pinja. Wokondedwa zipembedzo ku dziko lapansi zapinja anthu kunjaku. Kuli zipembedzo zochuluka zimene zakhazika akapolo anthu. Tamverani Yesu akuti ine ndine m'busa wacha amene ndimataya moyo chifukwa cha. Koma kuli m'busa kunjaku amene nkhosa zikutaya moyo chifukwa cha iye. Kukokoseredwa ma DVD tena mukapereke malaptop mukapereke kwa busa. Nkhosa ndikumasauka chifukwa cha m'busa. Koma Yesu wadza kuti akaombole amene mwakhaliridwa mwapinjika ndi akumpesa munthu wina wachuma wosokhomesa misonkho kani dzina lake Zakeyu. Waimva mbiri kuti Yesu wabwera ku dziko lapansi akulalikira uthenga wabwino m'mudzi mwa kwawo.
Amen mpingo. Tambera. Ndipo mmene anaza pamalopo, Yesu anakweza maso nati kwa iye, Zakeyu, fulumira nutsike, pakuti lero ndiyenera kukhala m'nyumba mwako. Amen mpingo. Yesu akuyenda pa ulendo koma njira imene Yesu akufuna kudusa adusa paja pankulu. Ndikuganiza kuti kuchokera Mande kufika lero pamene tikusonkhana tikumaliza msonkhano, chimene Yesu wapanga ndikuyenda paja pansi pa mtengo ukulu, kusuzumira wina amene akonza kuzikweza yekha pamalo poyenerera. Tambera, sine ayi, siuyu ayi, siacha malalikirayi, ndi udindo wanu kupanga sacrifice, kukhala pamalo oyenera kuti mkulu ya mmene ali kudusa mchipembedzo ichi cha Seventh Day akuoneni chifukwa mmene mwakwerawo ndi ukulu. Pango aonerapo Yesu chabe koma sipapereka chipulumutso chilichonse mpaka pamene iyeyo akuoneni diso ndija ndikudziwa kuti wena mwangu usamira mkulu wadusa Yesu simudakwere pamwamba poti akuone. Ine ndazikweza ndekha mene zimaphunzisidwa ziphunziso kuti Yesu pamene mukudusa mchipembedzo cha Seventh Day ine ndikwere pamalopo position yabwino kuti andione. Sudi ndo wanga amainda pamba kuzibisa mene ndatembenuka mtima kuchoka ku sataniki kubwera mu Chikristu, chimene ndapanga ndikukhala pa position yabwino kuzikweza ndekha pa mtengo wamkulu. Ndikudziwa kuti mmene mu Yesu akanina adusa akamadusa pa mkulu pa ine andione. Okondedwa ndikudziwa kuti mwakhala mukuzibisa kwa nthawi yayitali. Ndikuganiza kuti chipembedzo ndi chimene chisapulumuke pasakatali chatipenga Mulungu kwenkwe pasitotali Seventh Day Adventist tiyeni pasitota 7 Seven kama indaba ndi mkulu Seventh Day kama chikumveka ndi simbo ya chipembedzo mmene Yesu akudusamo kuti akatenge anthu kwatulutsa ulandolawo kumwamba. Khala mbabwi kuti Yesu akuta nini akoni kuti zikumveka ukoti mmene mudabwerera muja kuyambira kuti kodi mmawa tingakupange senkoni mupange presentation kama tachisungu chake mulalikire kumawa. I'm not ready. Sono tikuona bwanji chifukwa ukufunika ukhale pabwino kuti Yesu podusa akuta kodi mwationa. Sokondedwa ndimawerengera yapo ndeni mapesa kuti myezi 4 ndi masiku 3 ndili mu Seventh Day koma chimene ndapanga ndi Zakeyu sanga ndikukwera paja pamwamba kuti akamadusa ndita. Okondedwa suli wandiona ndayamba ndine kuphunzitsa asakasaka muda kali muti taona ni mavesi mwendi kutamba suli ndakhala pabwino chifukwa Yesu mwayusi ndikufuna kuutani kuphonya ndi pankulu pa chipembedzo koma ndi msewu umene Yesu amadusa mchipembedzo. Sadusa kugawa ayi, sakadusa uko ayi, adusa pomwepa pa Seventh Day Adventist koma ambiri ayiwo akungompelekeza Yesu. Sakukhala ngati Zakeyu anapitirira kamu ndikukakhala kusogolo iye ndikukwera paja pa mtengo basi kumiyata pei wewe manyazi. Kodi ine ndikuchita manyazi ine nimafotokozera zija nzaulemu nzabwino koma nocha no manyazi eti majantu eti momwe magazi eti mapandu zonsezo koma nocha no manyazi. Chifukwa chani ndikudziwa kuti ndikaphwanya mwayi Yesu akudusa pacha samakhala ku Seventh Day Yesu Kristu kwa maana kaniko amadusa kufuna munthu amene wachipereka.
kodi sikumveka zimenezi? Ndi chimene Mulungu akufuna masulo anga, kuti wina wa inu amene akudziwabe kuti mpaka lero sanakwerepo pa position yabwino, nthawi ndimeneyi mukhale pabwino chifukwa Yesu akutanino akudusamo. Chipembedzo ndi choyipa kwambiri chifukwa munthu amavala chilungamo chodzipangira yekha. Kodi sikumveka? Ndipo zipembedzo zonse pansi pa dziko lapansi zidapanga matewera amene amatchula kuti madokotiri, matewera ankulu amene zipembedzo zimavala kote kuti wakangokwanisa zimenezo ndio kuti wavala mpaka tsiku la imfa kuti akuimbira chifukwa ndi tewera koma limene chipembedzo chapanga licha lofota la mbunda mwaide mkulu wokondedwa sunali mtengo wanga. Ameni mpingo. Yesu akudusa mkulu koma ndicho linga. Ameni mpingo. Yesu akudusa mkulu koma ndicho linga. Ameni mpingo. Ameni mpingo. Mulipo nonse mumakhulupirira kuti Yesu ni mwana wa Mulungu, ndipo mumakhulupirira kuti mwe Yesu muli Mulungu kuti akhoza kuoneratu chinthu. Mukhulupirira mukukhulupirira tilimodzi kuti mukukhulupirira tiyeni ku Marko tione ngati mwina akhoza kukhala wachinyengo ukulu amene. Marko chapter number 11 verse 12 mpaka verse number 20 muziwerenga pang'ono ndi kuyimisana pena pake. Verse number 12. Marko chapter number 11. Ndipo mmawa mwake atatuluka Betania, iye anamva njala. Ndipo anaona mkulu kutali uli ndi masamba. Ndipo anaza iye kuti kapena akapezapo kanthu. Ndipo mmene anafikako anapeza palibe kanthu koma masamba okha. Imani pomwepo santopola. Mtopola Ambuye Yesu. Chifukwa iye ali ndi Mulungu mkati mwake. Akudziwa nthawi imene mtengo umapasa chipatso. Mukunena zoona mkulu akunena zoona kuti ankapita kuti akadye. Simukuganiza kuti anali ndi mkwiyo wakakuyezera. Chipaulo chimene mkulu unapanga m'munda mwaide. Mmene chipembedzo chasungira anthu kudziko lapansi ndikunamiza kuti akuchita bwino namafa nkumapita kumoyo nkumapita ku Gehena nkumapita ku chiwonongeko nkumayembekezera moto umene uzayasidwe msogolo mdzina lakuti afera chipembedzo koma chipembedzo chitapanga zonse. Yesu alinacho mulandu chipembedzo. Sango chiyang'ana titsana lero ndikupita komweko anyamata cheni pambuyo 3.5 kilomita toka ku Betania ulendo kuti komweko ndikukatsana naye atachimwa Adamu ukuganiza kuti ndaiwala mkulu malo mabwera kwanda adapita kwanda ndikukatenga zwanga titsana lero waya wafika pa mtengo wa mkulu akunena kuti iye anaona kuti kumene kwakapeza kanthu kuti zikumveka. Ndiye wafika pa mtengo wa mkulu akuungusa akuona kuti chipatsocho mulibemo. Kuti zikumveka. Ndiye ni mulandu. Tatsegula ni maso kuti mudziwe kuti mkulu si mtengo wanga. Ndiye ni mulandu. Sizimasa zipatso mu mtengo mumaosha mumauzula kulibe siso nina unali mkulu uliwo mwana mtengo udaya kuyambira ku Genesis chapter number 3 kuti kumveka acha chimwe mtu akubisala kuchipembezo mene ombisalya yundi kungomnyata chuchi nyimbo zabwino zanyuwani Galebi ile galero kuyimba kwa mwantakanya kwa Yesu pamene akubwera sakuyembekezera kutenga iweyo. Yesu akumudwa kuti chantundu wanji chimtengo ichi chimene chikwapasala ndi mtambo salale
zili bwino zisali bwino tikana ndikupita kwa Ambuye ndipaseni mwayi woti ndipite ndikapserese chimenechi nonse amene mukukhulupirira zipembedzo zanu zili pa chiwonongeko Yesu wadza lero kusaumitsa cha chipembedzo kudziko lapansi kuti zikumveka wafika akulunguza ngati angaonemo cha zipatso kani wasausa chifukwa ntchito imene Yesu akuchita lero kuyendera zipembedzo zamayina chakuti wota kuyang'ana ngati angapezemo cha chipatso ntchito yake ndi kuunguza. Buku la Mariko likuti anatani anaunguza mayinga bambo inu ndinu lofunika pa moyo wake chifukwa akuchita kukuunguzani unguzani anaunguza ile kuchoka pa 33 degrees polisi kumveka ntchito yake ndikuta kuunguza akuponya maso pa kuyang'ana polisi mukumuona Yesu akuyendera zipembedzo kudziko lapansi madzulo ano kufunafuna ndani wina mkati pamvera ndakufika pa mitengo imene ndikuyikayikira ndikuopa kupalamula kuti ndiyambe kuyitchula mayina. Amen. Imene yabisa anthu koma ili connected ndi satanism. Kodi sikumveka? Kodi tili limodzi amayinamo ngakhale pamanga machalichi awo kusonyeza kuti ni mikulu yofuna kuti ikaumitsidwe design bokosi koma la chalichi zili mtauni. Kodi sikumveka? Mwapeza yenye next of matter ngati mtanda koma the next of matter chintanda chile zake chokhala chipita kunyenyezi chili mmene. Kodi sikumveka? Mukazungulira chauko mukapeza mitanda ina yosokonekera yobalalika yopanda kopita. Kodi sikumveka? Yes ali ndi kudali ndi chipembedzo chifukwa chasunga munthu ponamisa kuti akupita kucha kumwamba ndipo ambiri akapezeka ku Gehena koma akanamizidwa kuti achita bwino mpaka tsiku lomwalira maluwa pamwambapa. Muyende bwino Mulungu wanje akuyang'anirayo mademons akukusatira pambuyo chifukwa unakhala pa chipembedzo chimene Yesu anaunguza koma sadapeza. Yesu masiro wanu ali ku meet up kuunguza. Amen. Kuti apezemo cha umodzi kuti sungaone chikondi cha mtengo wapatali chimene Yesu anachita kubwera kudziko lapansi osaupasa ntaje kusira malo mkuyu koma kuti ndipite ndikaumboni. Kuti sikumveka zimene ndakutana ndikuona kuti mumtengomo mulibemo cha chipatso anapanga cha akuti anautemberera ndipo atautemberera atapita kumene amataniko amapitako pobwerera anazawapeza kuti mtengo wauma. Amayinga bamba tamvera pano tili ndi uthenga wabwino umene Yesu Khristu watipatsa koma owumisa zipembedzo kudziko lapansi. Kuti sikumveka zimenezo? Amen. Amen. Tikuphunzira kuno ku Seventh Adventist time mu mzimu ndi choonadi ndiye tipite pa chipembedzo china chake tichikaphunzisa mukachiona chiphunziso chipembedzo chikuta chikunyala chanyala ndi chiphunziso chacha ndi zimene zikuopedwa ku Vatican ziphunziso zakuti zikafika pamawo mkuyu kuta kunyala wonse kodi mungamutenge wa Advent ali mu mzimu ndi choonadi akatambasula mabuku a ulosi afanane naenda pakuti chipembedzo cha ukapita iweyo chikanyala ukachiona nyachata chanyala. Tili uthenga ukondero umene Mulungu watipatsa umene tikuyenera kupita kwa zipembedzo zakugwa ndi uthenga pangwa ulalikira pa mpingopo ukaumitsa mizu ya chipembedzo chikanyale chipembedzo wenyalisa zingati zipembedzo. Ndi uthenga umene Yesu akupatsa chifukwa tikafika pa mkuyu sikuyanjana nawo mkuyu koma tili ndi uthenga ukanyalitsa. Amen. Mpingo ndimaganiza kuti mmawa titabalalika tonse
ulendo kumipingo imene yangu tibalala kusiku koma zimene tikapange kumeneko sikukayanjana nawo koma kukanyalisa cha mkulu kodi zikumveka musakaope patunda ngati Yesu basa akakamaliza mukangoyimirira ameni mpingo mukaomba kuti ameni mpingo amen tamvera malingana ndi Mulungu la chivumbulutso chifukwa Yesu wakupatsa mthenga onyalisa cha mkulu zipembedzo zinyale osazisekerera Yesu akupita pomwepo tinadana ku Genesis chapter number 3 kundiyenda anthu anga nkuabisa ndikuafuna ndikupita konko kodi zikumveka zimene yani konko mali zangu kale ndipita kuti tikanyalisa mikuyu amen chifukwa ndi uthenga umene Yesu watipasa onyalisa cha mkulu zimetaphunzira zija kukafika mpaka uko netikumaliza lero okondedwa mukuganiza kuti tikapita nazo zimene zija pa chipembedzo cha uche Pentecost mukuganiza kuti chikakhala chimodzimodzi na ndapezeka chipembedzo kena mukapita kumvera mumalowa kutuluka mu battalion ya asilikali chakuseliko ndapita kumene ndinamva kuti uche ife chalichi chathu sichilalikira mmene mukulalikira inu ndene ndamuyitana munthu kuti kodi chipembedzo chako ndi chani akuti ine chalichi changa ndi Pentecost alipo wamva mundiyembekezere ndilankhulebwe Pentecost ine ndi mwana palibe chimene akundiuza ndaitana amayi ake ndati amayi tabwera mukuti mpingo wanu nchani akuti Pentecost ndiye ndikuti ndechani ndikuchita kuonera kuti koma unje mkulu wandipasa ambuye ninyalisa chifukwa ambuye wandipasa chiphunzitso chakuti ninyalisa zipembedzo kudziko lapansi ndikuti wasevensita ili chete zipembedzo zili muli konko pisani kanyaliseni zipembedzo ndi uthenga wabwino siumbe kuchokera kumisi anyanya mafano zikumbayisa zili phee mupizani uthenga wabwino zikanyale kuyambira kumuzi ndikamayikanena akuti mumvese bwino ife ndi mpatuko wa Ziyoni ndiye aziyoni amene tatulukawo aziyoni sadya mbewa ndiyefe ziyambisa chalichi chathu kuti ayi zokanizana zakudya ayi koma tikayika kukamwa chimene pakhosi pakanecho ndekuti Mulungu wakana ndiye tsopano m'malo mwake tidachipasa dzina lakuti pakane mpakhosi Pentecost mtundu wa chalichi wakwanedwa kodi sikukugalira kuti tikufunika tikaumitse kodi sikumveka zimene ndizipembedzo mikuyu yofunika inyale Pentecost mpatuko wa Ziyoni pamene pachita direct pakane pacha yangati mbewa sirowa ndekuti Mulungu wakana Pentecost zipembedzo zosausa kudziko lapansi Yesu akunena zimene zakuti ndikupita kuti komweko tikathana koko ndikudziwa kuti uno ndiwokotobala mkuyu umakhala ulibe cha zipaso koma tikaphonyana pano ine zaka zanga ndisiya zahafu ndikupita tikangophonyana apa basi akulu awayerekedwa akhala kusunga anthu mpaka nthawi yobwera ine angazandililire ndipite ndikachitire tintchito ndikamuyesere akupita kumkuyu komweko ndakutale utemberera kuchokera kucha komiso kodi muli nacho chiphunzitso chimene taphunzira lero kuchokera mmamawa taphunzira kuchoka pa siku licha kufika pamene tikusekera msonkhano lero kodi Mulungu akupasani chiphunzitso chimene chikoza kukaumitsa mkuyu kudziko lapansi kodi muli nacho lero ndi chito kodi uthenga umene ukapita chipembedzocho ndakuti niya munthuyo ikanyala china pakete akafote niya mutayimirira wa Seventh Day Adventist ni udabwa kuti mutane utauni muli
ana ukondero yakuti tiumiseja mkulu kudziko lapansi wanyanya ukusunga china Natani ndiye tikuwafuna china Natani kuti tikumveka zimenezi tikufuna china Natani atulukemo china sakemu mmene akalisa tikuwafuna usangwasira alikonko takanisa mtsungwana wina wakweli 18 wa Seventh Adventist amadathandiza ine kuti ndijoine kuti ndisapezeke kuti ndilipa tamvera akadakhala phe osanyarisa mkuyu wa chipente ndikadakhala lero pa koma naye uthenga wakwanisa kunyarisa chipembedzo cha chipente chimene chinali mkuyu wandisunga ine ndikadafera ku mkuyu chipanda uthenga wa moyo wawisa cha mizu ya chipembedzo tilinawo mulungu watipasa uthenga wabu umene ukawunyisa cha mizu ya chipembedzo amayi ndaba tamvera Yesu Kristu mazulowa akudusa mkuyu kufuna wina kutaka mchotse musakazikika chifukwa chipembedzo chiva moto amene mpingo anautembelera mpaka kucha mpaka kumiso amene mpingo amene mpingo tamvera ine ndikukhulupirira kuti zimene mtengo wamkuyu udapanga ku dziko lapansi ndi zimene chipembedzo chikupanga lero ku dziko lapansi akuyeneradi Yesu kubwera posachedwa kudzawononga mphamvu ya chipembedzo kwa mphamvu ya chipembedzo imampanga munthu kumamva kukoma ngati adakali kwa munthu koma ali pambali kuti zikumveka zimene chifukwa chake Yesu Kristu lero akufuna inu ndi ine lero tipite kwa iye ameni mpingo simauona kuti mkuyu watembereredwa tauona tonse chabwino mayi tamvera Marko yemweyo chapter number 11 undiwerengere verse number 11 iso ndipo iye analowa mu Yerusalemu mkachisi ndipo mmene anaunguza zinthu zonse popeza ndi madzulo anatuluka kupita ku Betaniya pamodzi ndi 12 kuti zikumveka nthawi imene Yesu anali kutuluka ulendo kwa kalimbana ndi mkuyo inali nthawi ya madzulo okondedwa musaganize kuti nthawi idakali chimodzimodzi tsopano ni madzulo posachedwa dzuwa la chisomo likulowa wakhululukira akuchoka pa mpando posachedwa chifukwa dzuwa likulowa nthawi sizakhalaponso ndipo musamaserere nayo nthawi ndi chinthu chosausa ndibwereze kuti ndakuuza poni kuti pamoyo wanga ndaonako malosa kamodzi ndalonape pamoyo wanga ndaonapo malosa kamodzi ndipo amene usinimayiwala anali malosa ndithu chaka chimenecho ndibwereze ndinkachapa amene mudakhalapo mumtsinje mudakhalapo ntawuni ya Lilongwe mumadziwa kuti Chilinde wani anachita boundary ndi Barracks ndiye kadambo kamene kanadusa pakatiko nkamene ndaonena ine maloza ndiye ndinkakachapa mumtsinje uti umene chakummawa pa Sinai ndi uchapa ndikuchapa ndawerama bwinobwino Nyamata ndi uchapa makabulanga akhaki pamvera ndinamva mkokomo kumbuyo kwanga ndiye ndimacheuka ndione ndaona kuti chandidusa Bilimankwe akuthamanga makosana Bilimankwe kukadusa madzi othamanga akukwera chipupa ine Bilimankwe akathamanga chonse ndidakali chipenyere kumaso a Bilimankwe ndikumva mkokomo wina kucha kumbuyo kwanga ndikuona kuti chandidusa njoka zili pambuyo tsiku limenelo ndinadziwa kuti Bilimankwe kuyenda pang'ono ndimpata
ndimtengera bili manguna ndimtengera musavutike bwana teka kulimbana lwaiteta ayi alekeni awa ndimpata pali nthawi atisaka achoka kutauni kwabwera ngati zichita ufunikaso kuti kantira tiyeti ayi ndimpata bata wadakakoma apenda pang'ono ndimpata ndingolandira kwa mwezi uno kukatira ndipita cha mwezi wa mawa mpata pang'ono akuyenda chifuna kuti alandita ndimpata posachedwa okondedwa chikautuluka chilombo msenje ziwanda zikatuluka kudziko lapansi kukabweresa zovuta kudziko limeneli akayamba kupalidwa achipeza musavutike nawo bilimantho kuyenda pang'ono ndinadziwa siku limene kuti ndimpata kuti zikumveka zimene nthawi idakalipo kumbukirani uchakuponda dzanja lache ngero mwendo wina yoponja m'madzi wina adaponya pa mtunda paipoli kuti analumbira nanena mawu sipadzakhalanso cha nthawi okondedwa ngati pali chinthu chimene sichikufunika kusewera nacho ndi nthawi imene ikupita chifukwa mitapu iyi sizapezekanso zokambirana izi sizizapezekanso uthenga uwu umene ngelo osiriza wachitatu ali kuomba tulukani mmene mwanthu anga suzakaniso suzamvekanso osasewera nayo nthawi chilichonse okondedwa chili ni nthawi mukaliona pepala pansewu ndikuchoka tsidya ili papala kuluka kupita uku nthawi kuti zikumveka izi chinthu chilichonse okondedwa ndi nthawi sikulina nthawi sizakhalaponso pitani kwa Ambuye mchimenekelewo pa ife okondedwa kuti nthawi sizakaniso sizakhalaponso chifukwa chake bwerani kwanja kwa Yesu chifukwa Yesu Kristu akufuna iye aneni mpingo tamvera Yohane chapter number 18 chapter number 11 verse number 18 balo kaverenga vesi mame usile pa njia tidule tipiteko tiye werenga vesi mene koma Betania anali pafupi pa Yerusalemu nthawi yake yonga ya masadia 15. Amen mpingo tiye tuwerengeni Marko chapter number 13 verse number 28 ndimafuna ndikusimikizireni okondedwa kuti mkulu si mtengo wamba ameni ndizotheka kuti ndi simbo ya chipembedzo cha Seventh Day ameni mpingo tamverani Bible likuti chani pa nkhani ya mkuyu Marko chapter number 13 verse number 11 ndipo phunzirani ndi mkuyu fanizo lake eya pamene pafika kuti nthambi yake ikhala ya mphete eya ndipo anaphuka masamba ake muzindikira kuti zayandikira dzinja ameni mpingo mukadzauona mtengo wa mkulu ukuphuka cha masamba kuti zikumveka zimenezi mukadzaiona Seventh Day ndi saini yakutha kwa nthawi itayamba kuphuka cha simukumva mukadzaiona Seventh Day chipembedzo chimene chasunga malamulo a Mulungu ndichoonadi chake ndi ulosi wonse ndi uneneri wonse chimenecho mkulu chitasunga anthu koma kumapeto mukadzaona chitayamba kuphuka cha masamba chitayamba kuphuka atayamba kuphuka Seventh Day pitani mukamuone 7 mtengo wakulu akuphuka kudziko lapansi wina Seventh Day chakuti wina Seventh Day wantanda wina Seventh Day wanyenyezi wina Seventh Day wangelo mukadzamuona ali kuphuka cha
masamba okondedwa siwani kuti wasala pang'ono kuta kubwera kudziko lapansi ndi sign mukuiona ya Einstein yes wasala pang'ono kubwera kuti ndiye kudaliseni